Pamene olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino a Professor Arthur Peter Mutharika amafika mu mzinda wa Lilongwe kuchokera ku Blantyre, amalankhula pamenepo ndi atolankhani komanso owatsatira a chipani cha Democratic Progressive Party kuwauza mmene iwowa ndithu ulendowu ayendera. Ndiye anadzadandaula kunena kuti msewu wa M1 suli bwino, akuti mabampu pamenepo achuluka. 6 hours a president ali pa msewu kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Ndi zimenezi anthu ambiri akuyamikira kunena kuti zakhala bwino kuti a president azionera okha mavuto amene Amalawi ambiri akukumana nawo. Ndiye pano tikufuna tikubweretseni kulankhula kwa bambo Jonathan Phiri. Iwowa akufunsa kunena kuti kodi zisamachita kutengera a president kudandaula kuti msewu suli bwino? Kawirikawiri, tsiku ndi tsiku, timaona ndithu boma la Malawi likutolera misonkho ija amatchedwa kuti ma toll fees pa ma toll gate pa Kalinyeke nkhalenso pa Chingeni. Kodi ndalama zimene zija zimapita kuti? Inu adindo amene adakupatsani ntchito yoyang'ana misewu ya dziko lino la Malawi, ndalama zimene mmatolera pa misewu zimapita kuti, kuti mpakana a president afike podandaula kuti msewu suli bwino? Tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox, tamvera akulu amenewa, ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Tikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli madzulo a tsiku la lero. Lero ndi pa 7 May 2026, pamene nthawi yanga ikuti 20 minutes to 4, chigawo chimenechi cha kumadzulo. Muli ndi ine Comrade Jonathan Phiri. Mwaswera bwanji Amalawi zigawo zonse za dziko lino? Mwaswera bwanji kumene muli? Komanso osayiwala Amalawi anzathu amene muli kunja, maiko osiyanasiyana kunja kwa dziko lino. Mwaswera bwanji Amalawi kumene muliko? Osayiwala abale athu, tiyeni tayikizeni mapemphero m'manja mwa Mulungu abale athu amene ali dziko lija la South Africa, kumene akulandirako nkhanza zosiyanasiyana. Akulandira nkhanza zosiyanasiyana. Abale athu amene anathawa nkhondo, nkhondo dziko lino la Malawi, nkhondo yake ya umphawi, anaganiza zonena kuti umphawi umenewu sitikwanitsa kuti tikhale ndi nyumba, sitikwanitsa kuti tikhale nkandalama ka bizinesi, bwanji tipite kuti tikasake, kenako tidzabwerere dziko lathu tili ndi nyumba, tidzabwerere dziko lathu tili nkandalama koyambira mabizinesi osiyanasiyana. So chiganizo chabwino kwambiri. Lero tiye tineneni mwazoona moopa Mulungu, ngati dziko lathu lino la Malawi lino, tikayenda m'mamidzimo muli manyumba olongosoka, muli manyumba olongosoka chifukwa cha abale athu amene amagwira timaganyu dziko lija la South Africa. Muli manyumba olongosoka. Tiyeni muyendere m'mamidzi, mukapeza kuti muli mamashoni abwino abwino amene akumangidwa amenemo chifukwa cha ganyu wake amene akugwira abale athu dziko lija la South Africa. Nde tiyeni ifeyo tayikize mapemphero, tiyeni tipemphereni, tiyeni tilimbikitseni mabungwe osiyanasiyana amene ndithu akutengapo gawo kunena kuti iyayi, mugwira ntchito yotamandika, Ambuye akudalitseni potenga gawo la abale athu amene ku South Africa amene akulandira nkhanza zosiyanasiyana, komanso abale athu muno mu Africa. So ifeyo nonse amene mukugwira ntchito yotamandika imeneyi, tikuyikizani manja mwa Mulungu kuti Ambuye akudalitseni, komanso abale athu amene muli dziko la South Africa, tikuyikizani manja mwa Mulungu kuti Mulungu akudalitseni. Sikuti munapanga chiganizo chopepera kuchoka mdziko muno wakhala kuja ku kuyang'ana maganyu South Africa, ayi, chifukwa ku Malawi kunoko, ku Malawi kuno ife timaona anthu akugwira ntchito, kugwira ntchito 30 years, koma olo nyumba kamalata kang'onong'ono umakanika kumanga, chifukwa malipiro amene amalandira, malipiro amakhala ndithu ongothera kudya, komanso olo kudyako ndalama yonso simakwana. Anthu ambirimbiri ogwira ntchito mboma, ma civil servant, komanso ogwira ntchito mashopu amwenye, komanso mashopu osiyanasiyana, makampani osiyanasiyana, amakhala moyo ovutika kuti nyumba imene amakhala iwo, nyumba zosalongosoka, alibe mwayi onena kuti angathe kukhala ndi nyumba yawo yawo. So anthu ena amene akugwira maganyu ochepa dziko la South Africa akumakwanitsa ndithu kumanga manyumba olongosoka, olimba, zimene ndithu zikupangitsanso kuti dziko lathu la Malawi lino likhale dziko lotukuka. Ndiye tiye ndithu talakize mapemphero. So ukoko tinangodutsa ndithu, sitinatchule nkhwani uko, tinangodutsa kuti tiye na Malawi, chinthu chimenechi chofunikira kuchipembedzera kuti abale athu amenewa asafe, abale athu amenewa akhale ndi moyo wabwino, atetezeke, chifukwa akuthandizira kutukula dziko lino la Malawi, pamene anthu ogwira ntchito dziko la Malawi Akukanika kukhala ndi manyumba. Ogwira ntchito dziko la Malawi akukanika kukhala njinga yakapalasa, koma ku South Africa akukwanitsa kugula njinga ya moto, akukwanitsa kumanga manyumba, akukwanitsa kumatenga ana awo kumalipirira masukulu a private, masukulu odula kwambiri. So zimenezi zikuchitika chifukwa chokuti anasankha ndithu kukasaka maiko anzathu. Ndete tapempherereni, tafunire zabwino zonse. Nkhani yanga ina imene ndimafuna kuti ndiyankhule madzulo ano, ndikufuna ndithokoze kwambiri a Professor Arthur Peter Mutharika, President wa dziko lino la Malawi, a First Lady, amayi afuko a dziko lino la Malawi. Tikuthokozeni kwambiri chifukwa chonena kuti mutadutsa msewu umene wa M1, ulendo wanu umene machoka kuno ku Blantyre kupita kuja ku Lilongwe, mwaona ndithu msewu wathu wa M1, msewu wochititsa manyazi, msewu okumbikakumbika ngati bawo, msewu osaoneka bwino. Olemekezeka athu a President dziko lino la Malawi, a Professor Arthur Peter Mutharika, vuto ilili adindo amene anasankhidwa kuti aziyang'ana za misewu dziko muno amadutsatu misewu momwemo, amaona mavuto akwaona ndithu, mavuto akwaona ndithu. Ndipo nyumba ya malamulo timangodabwitsa kunena kuti akamachita mabajeti kuti aya mabajeti awa tifuna zipanga zitukuko za misewu, ndikumadabwa kuti misewu yake akamangira kuti, chifukwa malo mokonza misewu kuti ukhale msewu wotakata, msewu waukulu wabwino, timaona msewu umodziwo wa M1 akumawuyika zigamba ngati chovala. Msewu umakhala oyikidwa zigamba zigamba ngati zovala, msewu wa M1. Ndisayankhule zambiri. Ino a President athu a Professor Arthur Peter Mutharika Ngwazi, mwaona nokha ndi a First Lady msewu umene ulili. Nde tikafika pamenepopo, funso nkumati, abwana, anthu amene mwasankha, anthu amene mwasankhawa, chidwi chawo pa miyezi imene takhalayi chikuoneka chofuna kumanga msewu umenewu? Chikuoneka ngati chidwicho chilipo, ayambira pati? Chifukwa msewu ndithu ndi womvetsa chisoni. Ngozi zambiri zikuchitika, anthu akumafa msewu umene chifukwa chakukumbika. So ngozi zimachitika ifa aliyense amafuna kudutsa malo abwino, poti wina ndithawe hump iyo ndikadutse uko, umapezeka kuti magalimoto akugundana, anthu ambiri akufa, akusiya maudindo osiyanasiyana. Choncho umasiye umakhala kuchuluka mdziko lino la Malawi, mavuto ambiri ndikumachitika mdziko lino la Malawi. Koma Amalawi ambiri ali ndi chikhulupiriro tsopano kuti mmene ina President mwayankhula, a Professor Arthur Peter Mutharika, kunena kuti msewu umene wa M1 ukonzedwa, Amalawi akudziwa zoti inuyo mukayankhula zinthu zimachitika, ndipo msewu umenewu ukonzedwa, ndipo msewu umenewu ukhala bwino. Mutengerenso chitsanzo inuyo amaunduna osiyanasiyana amene mukugwira ntchito yotitumikira ifeyo Amalawi. Choyambirira tikufuna kunena kuti muzidziwa, kaya ndinu nduna zosiyanasiyana inu, kaya ndi ndani, muzidziwa kunena kuti muli pamenepo chifukwa cha Amalawi, muli pamenepo chifukwa cha ifeyo amene tili pano, muli pamenepo chifukwa cha ifeyo. Ndiye mukasankhidwa maudindo aja, mmayiwala ntchito yanu imene anakusankhirani. Mmalo mofuna kuti motukula dziko, mmayamba kuzitukula nokha inuyo ndi apa banja lanu ndi ana anu. Malo motukula dziko, mmasiya mamiliyoni mamiliyoni akumana ndi mavuto, akufa, inu nkumazisamala inu ndikumapita makagula manyumba kunja kwa dziko lino, zimene zimakhala zinthu zosakhala bwino. Ndi chifukwa dziko lathu la Malawi likumangoyima malo amodzimodzi. Funso lina nkumanena kuti kodi ma tollgate amene anamangidwa mwe mwana amene yuyu, ndalama zimakhala zikutoledwa tsiku lina lililonse opanda tsiku la holiday. Ndi kumafunsa kuti ndalama zambirimbiri zimatoledwa zimene zizi kuti msewu wathu zikakhala oyipa chonchi, ndalama zimenezi zili kuti? Funsotu nkumakhala limenelo. Funso ndi limenelo kunena kuti ndalama mmatolera daily, ndalama zambirimbiri. Kodi ndalama zimene zizi zimene mmatolera ma tollgate onsewa amenewa, ndalama imene ma tollgate sanamangidwe tu pano, ma tollgate amangidwa mbuyomo kufikizana mpaka na pano. Tikufunsa ati inu adindo amene munayikidwa achitukuko cha msewu, kunena kuti ndalama zimene zizi mukumangira misewu yake yakuti? Poti ngati pali msewu wofunikira onena kuti mutha kuumanga, msewuwo onena kuti umakhala busy kwambiri ndi wa M1. Ndi msewu umene mukumamanga inuyo, ndalama zimene mukutolera mu M1, ndalama zakezo, msewu wake mukumanga kuti? Ndalama zikupita kuti? So zimvere mtolo mmene anayankhulira President: muluzi wa agalu ndi umodzi, muluzi woyitana agalu, muluzi womakhala umodzi. Ena anu zisadzafike sopoti mpaka na President adzachite kukuyankhulani kuti akuti akuti mukulephera ntchito yanu, tagwirani ntchito, muzigwira ntchito yakuti akutiyo. Ayi, aliyense akudziwa kuti ali pamenepo kufuna kutumikira ifeyo Amalawi, kufuna kutitumikira. So ntchito zanu zimene anakuyikirani maudindo osiyanasiyanazo, tikufuna kuti ziyambe kuoneka pa Malawi tsopano, kuti awo aja kugwira ntchito izo. Akakhala Joseph Mwanamveka, ntchito zawo zikuoneka. Akakhala ena ndi ena, tikuona ntchito zawonso zikuta, ntchito zawo zikuoneka. Ndiye tikufunanso ena anu, pamene a Joseph Mwanamveka anayamikiridwa ndi a President kunena kuti akwanitsa ndithu kukhazikitsa kwacha, ndalama yathu kukhala yokhazikika, iye agwira ntchito yayikulu. Tikufunanso ena anu, maunduna ena anu, a President azabweretso nkukuyamikirani. Ifeyo Amalawi tizabweretso kukuyamikirani kuti ntchito yanu mukuyigwira bwino molongosoka, kuti ntchito yanu mukuyigwira bwino. Sachite kudzatengeranso kukudzudzulani ngati za misewuzi, ayi. Tiye tikonzeni, tiye tikhale anthu okonda dziko lathu. Inuyo ndi anthu amene mmayenda, mmapita mayiko osiyanasiyana. Pa Zambia pompa pali misewu yabwino koopsa, osati misewu yamasewera. Pa Zambia pompa, eh? Misewu yabwino kwambiri. Tikale chabwino misewu ina itakhala yowonongeka, koma M1, akuluakulu, M1 msewu umene umakhala busy, msewu ngakhale wonena kuti alendo amadutsa ndithu osiyanasiyana. Tipite tikaone ku Blantyre, tipite tikaone Lilongwe zona. Ayi, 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 ayi. Tithokoze kwambiri a President kuti ulendo wanu ochoka kuno ku Blantyre kubwerera ku Lilongwe kupindulira dziko lino la Malawi, kupindulira dziko la Malawi, chifukwa mkatikati moyendamo mayang'ana mavuto, kuti mavuto awa ali mdziko muno ndi chani. Ndiye mwaona ndithu kuti zimene takhala tikukamba kuti msewu wathu suli bwino, ndizoona ndithu, msewu wathu suli bwino. So palibe chimene anganene kuti ndalama zimene amatolera mu tollgate akupanga msewu wakuti akuti, ayi, chifukwa ngati ma trading mumuli misewu, ma trading ngati muone ngati muli misewu tabwino tabwino, misewu timene tija sanamange ndi ndalama ya misonkho ya dziko lino la Malawi kapena ya tollgate. Aa, sanamange ndi ndalama za tollgate misewu imene ija yapangidwa ija, ayi. Kulilongwe uja ngati kuli misewu yabwino yapamwamba, imeneja ndi bungwe la China Aid limene linamanga ndithu misewu imeneyi, kupereka dziko la Malawi ndithu ngati mphatso, dziko lino la Malawi, pa ubale umene uli dziko la Malawi ndi dziko la China. So sangabwere nkumatinamiza kuti ndalama za tollgate zagwira ntchito izi, iyayi. Ndi kumafunsa ndalama zathuzo zili kuti, zimagwira ntchito yanji kuti misewu yathu ifike mpaka pachonchi? Zikomo kwambiri.